Ah, le bâtard. On dit la fille, tu as gagné la bataille, mais tu n'as pas gagné la guerre. Ça, la guerre sentimentale est gagnée. Et la chouchoute, je vais gâter Dédar. Elle va me revenir. C'est Vescaille ou c'est pas Vescaille? Les amoureux. On dit quoi? Ça va, ça va? Pardon, je peux la voir un instant? Ouais, ok, ça me dérange pas. Oh, je dis, mais toi, tu es courageuse, hein? Comment ça? Comment tu fais ça? Tu le connais pas? Tu le connais pas? Lui, là, il a le sida, hein? Il a la Tu n'es pas sérieux? Il a la tuberculose. Lui, là, c'est un mort vivant, il marche, il est mort. Ses parents sont en train de cotiser pour faire ses funérailles. Il tousse beaucoup, hein? C'est quand il est en face de toi, il fait semblant de ne pas tousser, hein? Ah bon? Mais fais-toi, la tuberculose est contamineuse. Je te dis. Hein? Je sais de quoi je te parle, hein? Ok. Quoi, non? Voilà. Non, non, toi, non, elle t'aime, sérieux. Merci. Mais tu sais, Junior n'est pas bien. Attends, il a fait quoi? Viens, attends. Ce Junior là. Non, attends, ne fais pas Junior. Oh, attends. Doucement. La fille, elle t'aime, hein? Ah bon? Sérieux, elle t'aime bien. Sérieux. Et puis elle aime les garçons qui toussent beaucoup, mais toi tu tousses pas? Oh, mais fallait. Oh non, c'est pour ça qu'elle dit non, que toi, elle et toi tu n'aimes pas tousser. Oh, non, tousser. C'est bon. Tousse bien. Une tousse sentimentale. Regarde ça. Oh non. Mais vous laissez. C'est parce que. Ok. Mais bon, dis-moi. Tu as quel problème? On dirait Vescaille avait raison, t'es tuberculose. Vescaille, attends-moi. Le bâtard.